Nos a publiká e sifranan resientemente di e promé mitar di 2022. Nos a mira ku turismo a krese na e promé mitar di 2022 kompará ku 2019, e mesun periodo, el a krese ku tres bia. Dus ta un kresementu basta grandi, basta haltu. Nos a yega 85.000 turista den e promé 6 lunanan di e aña aki. Awor, interesante pa pasa tambe dikon nos ta kompará ku 2019, pasobra esei ta e último aña, laga nos bisa normal ku nos tabata tin, ku nos no ta tin influensia di Covid, p'esei nos ta kompará ku 2019. Algu ku ta bon tambe pa pa resaltá tambe ta kiko nos ta konsiderá komo turista den e sifranan aki ta personanan ku no ta registrá na Boneiru, Ni si personanan ku no ta registrá na Boneiru. E personanan ku ta registrá na Saba ku Statia tampoko no ta riba no ta den e sifranan aki. I e personanan ku ta bin por ehèmpel di Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten nan si ta kai den e sifranan aki komo turista. E por ta personanan ku ta bin pa plaser, por ta personanan ku ta bin pa negoshi. Bon, si nos mira e dos gruponan ku a resaltá pa Boneiru, e bishitantenan di merikano, nashonalidat merikano, nan a krese kompará ku e añanan anterior. I e turistanan europeo di Hulanda europeo spesífikamente tambe a krese. Awor aki nos ta mira ku 55% di tur e turistanan ku nos a risibí na e promé mitar di aña aki a bin di Hulanda europeo. Si nos mira por ehèmpel aña pasá esei tabata 35%, dus ei nos ta mira un kresementu supstansial den e grupo aki. E informashon aki ta disponibel riba nos website www.cbs.nl/caribischnederland. Tambe nos tin nos open data, einan nos ta haña e sifranan aki tambe den formato ku kada persona mes por usa kompletamente gratis, opendata.cbs.nl. Si tin kualke pregunta over di nan tambe por hasi nos libremente, por yama nos na 787-8676. Nos ta situá tambe aki na Kaya Gobernador Debrot, number 67. Kualke persona ku tin un pregunta tokante e sifranan por aserká nos libremente.